Okay, agi mayat ay agaw ko amin at salamat singkundaway ay mabingay si kanina po Diyos udwan niya ay agaw bugusin virus nabaliwan din plano ko amin tintunggal asam data ko nabaliwan siya sinudom magaling ublada sinudom natapya din ublada kas pagadikan din tingkananta ko ay frontline workers natapyan din ublada at delikado pa tinudom kamasakan nagkulong buhay tan senior din eskwela si maada ngam man ada-adal da sin internet so tintunggal asang data ko talaga ay nabaliwan din biyag tintunggal ipugaw bugusin virus Mensakan tan nagkulang ako buoy
nawaya-waya ay manadal sin kalina po Diyos. Bagusin waya-waya, kindeng ko din lessons ay inamat ako para sin inamamag. Idinakting din lessons di inamamag, kanak ay ayagatin iiba, ta ilaan da din lessons ay inama ko, ta ilaan da din kali, uno ta mayatin taray na, ya, pakul na kilo-kilo siya. Ngam, bagusin virus, adi kabalin ay umalidasin kadak, adi aba mabalin ay umuyak sin kadanda. So, kanak, aw ni ngarod. Duan ta kusut din kalpasan di virus. So, barbarang ay malpasin virus. Intulay ko din adal, at kanak sinamnam ko, mo umuyak sin sulat ay insulat ta Pablo and Pedro, Santiago, Juan, kanak ay ora ilugik sin insulat Pablo. Di kasi wata sinunod ko, wala ilugit ako sin damo ay sulat ay insulat Pablo. At siya siguro din Thessalonica. At dito ko sigurado nung kaman siya din damo ay sulat ay insulat na. So, ilugik ay manadal, mambasa sin Biblia din sulat Pablo sin grupo di mamati, o sin gimong di mamati at Thessalonica, at uwa ay napindisyonan ak. Siyempre, mo basaan ako uno adalan ako din kalina ko Diyos. Siyempre, magay dua-dua ay mapindisyonan ako. Tan kalin Diyos. At sigurado ay mapindisyonan ako, mo basaan ako din kalina. mo adalan ako din Thessalonica, ilan ako ay di usa ay wadasin naman Pablo, at siya may panggupsin mapasamak si Tabindiago. So adado ay wadasin sin Thessalonica may panggupsin tingkanan ako ay sin topic ay nay. Isa nga mo naman din tan di adado ay wadasin sin surat Pablo sin grupo di mamati Thessalonica, at may panggupsin mumusin ay mapasamak si Tabindiago, di mantuulian Jesus, ya din adadupay. Ninamnam ko, manipos sin binausan ako Diyos din lubong, ingkan adwani, di gailibo ay tawandi. Namnaman ako, manipos sin binausan ako Diyos din lubong, na amin ay wada, ingkan adwani ay 2020. Sino din kabanulan ay napasamak? Magay dua-duak ay siya din imalian Yesu Kristo. Siya din imalian Yesu Kristo. Amot ako ay nangkari si Apo Diyos sin Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, nangkari si Apo Diyos ay umalin to di mangisalakan. Umalin to di pulin di babae ay mangipawaya ang datako, ta maitauli din pakiusasaan tako ang Apo Diyos. At karan Diyos ay umalis siya at abaka na si Satanas. Siya din inkarin Apo Diyos. Isa nga, sin imalian Jesu Kristo, Timoteo di inkarin Apo Diyos. Siya? So, munam naman ako, sin tempo sin utidi manipos sin Genesis Kapitulo 1 gano adwani ay 2020 magay dua-dua din imalian Jesu Kristo, siya din kapanulan ay napasamak. Ngam adito ko linglingan din kanan di Biblia sin inamamag di apostol inamamag di apostol sin Kapitulo 1 versikulo 11 kananda da kayo ay taga Galilea, apay nga tatangaton yu at kayang
si Jesus ay inilayo ay naikayang at langit, maisu din patuulian na sin imuyana. Tan maira ay bumababa ay maikuyog sin libuo. Isu nga, tinin ka rin apo Diyos, sin ud idi, umali din mangisalakan. At amuta ko ay imali. Imali siya ay mapudaya, mapudlangit. Imali siya sinarabaw di daga. At natauli at langit. Nung sinatauli na, kanan di Biblia, tininyat na ay matauli at langit, siya din iyak na abo ay matauli sinanubong. Muna naman ako, din bago, ay imali si Jesus sindamdamo, imali siya ay matoy. Sin matauli na, sinidikagara na, umalis siya ay mangayag, sin ipugaw ay mamati ang siya, bago sinatoya na. At Diyos ay bersikulo ay wala sin damo ay Thessalonica, siya di wala sin kapitulo 4, versikulo 16, ay 17 kaya, 17. Kanana, asita ko amin, mabigla ay maikayang ay mangabat ang sisya sin libuo. At manlugis di makitataot ako singkarana si enggana. At munang namak ting bersikulo ay doy, wow! Tatako makitataot ako singkaraan Diyos si enggana ay labunda ko ay makitataot singkaraan Diyos si enggana maga. Isa nga, munam na magsa, wow, mahayat din namnamat ako ay mamati. Mahayat din sug ang Diyos. Mahayat din inkarin ako Diyos. Ang data ko ay si tapindi agaw, makitataot ako sin karana si enggana. Bakit sin pigay timpo tanggay, uno pigay tawon at tanggay, wadiyat si enggana. Makitataot ako sin karana po Diyos. Kama din init tun Pastor Jun sin napalapas ay 2 Domingo, nanadal ako sin 1 Pedro kapitulo 1, kanan din versikulo 3 ya 4, kanana, dayawon tako sa Diyos, ay din Diyos, ay aman Hesu Kristo, ay apo tako. Tan, bago sin taktako ay sugang na, intawat na undat ako, di baro ay biyag, babaan sin nagtaguan Hesu Kristo. Wow! Intawat na undat ako, di baro ay biyag. Iso nga, wada di namaan ako ay tatlong matungpad. Sino sa? Versikulo 4, at siya na di tawid ako ay adi kadadadaal, adi kamanmansaan, ya adi kakiskasayan, di banol na ay naidudulin at langit. Ag-i, naman ako, kanan di Biblia, at siya na di tawidin ako ay adi kadadadaal, ay maidulin at langit. Ay, wade di tawid ako? Munam naman ako si tawid, ay labong ako ay wade di tawid ako at langit? Maga. Ay labong ako ay makita doon sin karaan Diyos, si anggana? Maga. Ngum, puro, bugusin, sugang, apo Diyos. Iso nga data ko ay mamati, nagasat, yan na pindisyonan ako, ay tutuwa. At mubasa, kas pagarigang, mubasaan ako din uno din damo ay Thessalonica. Ilaan ako ay sin kaktengan din tungkal kapitulo wada di ibagang Pablo
may panggap sin manto ulian Yesu Kristo. Isu nga magay dua-dua ay laylay dun Pablo ay mansulat unday ay mamati at Thessalonica may panggap sin manto ulian Jesus. Sin tungkal kapitulo wada di may panggap ang Yesu Kristo. Di usapay tan wada din dua ay sulat Pablo sin grupo di mamati at Thessalonica siya, wada di damo ay Thessalonica, wada di may kadwa ay Thessalonica. Sino din nakaskasinat sin dua ay sulat ay nay? Sin damo ay Thessalonica, initun Pablo's dayda ay umali si Jesus. Sin may kadwa ay Thessalonica, initun nas dayda ay daan pa imali. Apa siya niinyat na? Tan Thessalonica, wada di ipugaw ay imoy aman ito ay adi maitali sin kalina ko Diyos. Sin may kadwa ay Thessalonica kapitulo 2 versikulo 2 ya 3. Kanan Pablo, bakong kumanalaka ay magulo dinamnumyo ono madanagan kayo sin pinalpalbuda ay wada di impatto mi ono inbagami ono insulat mi ay ingay di mateng din agaw ay kasin umalyad di apo. Ula mo sino'y ipagbagada adi kayo maiadatakan ay mamatis di. Dan adi mabalin ay dumtung di agaw ay doy ingana ay bumala di adado ay ipugaw ay manguntra ang Diyos ay nanpaila abo ay din mangontra sin amin ay lintog Diyos ay natudingan di ay madosa at infierno. Sin di usa ay ilan ako ay din ipugaw ay imoy Thessalonica ay manikto ay adi maitali sin kalim Diyos. Kanan Pablo insulat Pablo kaman inusar dati ngatan Pablo ta pati yung kumadi ipugaw tan amuda dayda ay imoy Thessalonica ay man ito si bakang tutuwa amuda ay sigura imoy si Pablo and dayda ay man ito iso nga inusar dati ngatan Pablo ta amud ay dengan di ipugaw iso nga udwani si may katwa isulat Pablo sin grupo di mamati at Thessalonica kanana ilanyo ta adi kayo masangaw. Parandat ako ay ipugaw udwani. Siniyat ako ta adi ko masangaw. Oops. Pasaan ako din kalina po Diyos. Anusan ako ipapasnat ako ay pasaan din kalina po Diyos. Ya adalon ako din kalina ta adi ako nalaka ay maulaw. May munan naman ako din imoyan Pablo at Thessalonica. Bakit siya din siguro ay plano na. Wala din plano na ay imoy si udom ay probinsya sin mo ilanda ko sin mapa. Wala din plano na ay imoy sin udom ay probinsya ay Galacia, Bithynia, ya udom ay probinsya ngam. Sabali din plano ng Diyos. Isa nga adi tinuptopa Diyos din plano Pablo ay moisin udumay probinsya ingana ay timatang si Pablo at sinusay ili ay manangadan at Troas. Idiwada at Troas ta Pablo un Silas wada di kaman iniitaw Pablo at sin iitaw ay nay inila na si isa ay lalaki ay taga Macedonia ay province at kanang di lalaki ay nay umalikas na ka Macedonia ay bumadang unda kami padang umalikas na badang da kami kanana singkabi katana nalugan da si Bapor ay managadang at limabas na sinudo may ili ingana dumating da Filipos nando da si Pigayago ng Sabada
wada di ipugaw ay namati at idinalpas at Filipos imoy da at Thessalonica. At din kanan di Biblia sin inamama kapitulo 17 sin versikulo 3 kanana inlawlawag na din na isulat sin kalin Dios ay nangipanaknakan ay masapul ay namusun di Mesias dilikat yamatoy yapakasin matago din si Jesus ay ibagbagak anda kayo at sisya mutlaan din Mesias kanana. Ilaan ko din inyat Pablo ay man ito sin imoyana at Thessalonica kanana in lawlawag na din na isulat ay kalin Dios. Okay. Ay wada di Biblian Pablo? Wada ngam bakun kaman din Biblia tako ay din kaman din baru ay tulag din kaman din daan ay tulag ya din baru ay tulag. Di Biblia ay wada ang Pablo at din daan ay tulag utanggay. Tamit pala ang din baru ay tulag. Ngam kanan di Biblias na ay inikton Pablo din taga Thessalonica may panggap ang Hesus Kristo, may panggap ang Mesias. Siya din inkarin ako Diyos ay umali ay mangabak ang Satanas. Yung umali ay mangipawaya ang datako. Umuita ko sin sumarono ay versikulo tailan ko musin ay napasamak. Wada di Hudyo ay naawis sin inbagbagana. Yan si Murda anda Pablo and Silas. Ad adu abo di namati ay hentil ay nakidaydaya ang Diyos ya mapaknang ay iina. So kaman tulo ay grupo. Wada di Hudyo, wada di hentil ay nakidaydaya ang Diyos ya wada di mapaknang ay iina. Ay namati. Ngam wada da abo di ipugaw ay Hudyo ay naapos. At dito ko amo din bagaw ay naapos da ngon di suspitsa ka kanada siguro sino sa ay kanang Pablo ay doy ingay wada di relihiyo ko dah kami ay Hudyo pulin Abraham kanada siguro sinananda iso nga sino di inyata. Kanan di Biblia sin versikulo 5 kanana asiyat na apusin Hudyo ay adi namati at impasino da di man kakagutso ay wat mga bulat-bul ta mga maningalaw-ngaw da engana ay nagulo amin din umili. So din ipugaw ay adin ay naapos, ay di dalay din ay mamati sin initon Pablo, naapos da, at inawis da din ipugaw ay mambulbolakpol sin ilida, da mangnalaw-ngaw da, ingana mangguro din ili. Iti siya di, kanadi mamati, may, parubatan takos da Pablo un Silas, ay kumaan. At naman ako, sino nga di bugaw ay pinarupo da Pablo ay kumaan at Thessalonica. Din suspitsa kay kanan di Biblia na ingkanay nagulo din umili. Nagulo amin din umili. So unam naman ako sino din kasasaad o sino din napasama sa Thessalonica nagulo din umili. Siguro kanandi mamati delikado na. Paruwatan ko si Pablo, da Pablo Silas ay kumaan ta adi tapuslan, ta adi matoy. Siya din yata pinarupo ta si Pablo at imoy Berea. Siguro siya di tempo ay kanandi nangontra ang Pablo, mayat kimaan si Pablo nangapat ako. Pinasaldang may din uplang Pablo, pinasaldang may abo din uplang Diyos. Ay siya nga ta ay nagpatinggang nga ta din ublan Diyos maga matulit ako sin 1 Thessalonica
Kapitulo 1, versikulo 7, kananas na, at siya na di kapo ay nanbaling kayo si nantatadunan di amin ay mamati sin probinsya ay Macedonia ya Akaya. Wow! Namin ako, na si Pablo, da Pablo and Silas, imoy da Thessalonica, nangasabata siguro mga usay buwan. Tan kana di Biblia ay nanito si Pablo sin sinagoga da, si tulo ay Domingo. Nung wada siguro din udum ay inito na sin mamati. Ngam amot ako ay pilit ay kumaan si Pablo bago sin gulo ay napasama ko at Thessalonica. So Diyos ay wala si naman Pablo pilit ay kumaan siya no Diyos ako ay wala si naman na dahil ay mamati natay nanda at Thessalonica at grabe din kasasaada pala kakaasita palalo din rigat bagusin Hudyo ay adinamati ang Hesus Kristo. Pirme ay pinaligatan da din mamati. Nung din ilan takos na sin versikulo 7 ay binasa ako sino din napasamak si mamati at Thessalonica nan balin kayo si natatadunan di amin ay mamati sin probinsya ay Macedonia ya Akaya. Wow! So sin dua ay probinsya ay Macedonia ya sin babana wadin Akaya wadin grupo di mamati at Filipos at Colosas ay bakun sa Filipos at Thessalonica, Athens, Corinto, siya ni Mayan Pablo. Wada ay mamati siti. At sin udumay grupo di mamati kananda mayati taga Thessalonica siya di tadunan dako. Isa nga ilaan dako ay tinapasama si mamati at Thessalonica at tuwa ay namati da ang Hesus Kristo. Wala siyang kimaanan Pablo adida kananan may kimaan si Pablo na pasing problema ngam intuloy da aman silbio na po Diyos. Tan kaspagregan ilan ako sin kapitulo 2 versikulo 13. Tamo Thessalonica 2:13. Kanayan na di ay maniyama kami ang Diyos. Tan sinangwan nyo sing kalin Diyos ay imbagbagami pinatiyo at adiyo inbilang ay wat kalindi ipuga muadiyat na ilasinan nyo di katatuan na asyadi din kalin Diyos at din kalin Diyos ay nay itultuloy yo ay way pandumpala na sin biyagyo ay mamati. Nalawag dahil ay mamati at Thessalonica adita pinati din kaman religion ng Pablo muadiyat pinati da din kalin apo Diyos. Iso nga walang wada si Pablo unumaga tintuloy ng matlaan ay mansilbi ng apo Diyos. Ngam naman ako sin kimaan ng Pablo at Thessalonica amo na ay narigat din kasasaad di mamati at Thessalonica. Tansi siya kimaan nung dahil na mamati at natay nanda. Iso nga ninam na ano nga ta din kasasaad ay mamati at Thessalonica. Din kanan Pablo sin kapitulo 2 versikulo 18. Kananas na nung layden mi pay dadan ay mantuuli isa at musakumpay namin adu ay pinagpatas ko ay umuwi isa ngam
tinutupap Satanas da kami. Siyempre, si Pablo, lahi na ay matuuli ay pasyaran, ilaan, padangan, ituan, din mamati ito Thessalonica. Karena di Biblia, sin versikulo 18, kapitulo 2, ay namin piga, namin adu, pinatas na ay matuuli ngam adi kabalin. Bagus ito ay imbaan na si Timoteo ay umuwi at Thessalonica. Ta badangan na si Daida. At imuwi siya at Thessalonica, inituan na si Daida, binadangan na si Daida, asiyat na tuuli si Tapindiago. Sinatuuli na at wata si Pablo at Athens, at siya ni imoyan Timoteo. At siyempre, mo ila ang Pablo si Pablo wada at Athens, suda na si Pablo ay suda na si Timoteo ay matuuli. At sinasayago, wada siya. Siyempre si doy tiempo magasilpo na adi kabalin man text ngam wat nan sin at natuuli si Timoteo singkat ang Pablo at inistorya na din inila na at Thessalonica at kanana mayat. Sinatuuli ang Timoteo singkat ang Pablo nginalat na ang Pablo din inila na at Thessalonica at kanana mayat din kasasaadi mamati at Thessalonica. Kananda ay kanayon ay naman sida kami. Kanana abo ay palalo din iliw da unsik kaman din iliw mo anda at atyak man dua-dua ay ini dengan Pablo din inistolian Timoteo kana salamat ang Diyos magay dua-dua kay palalo ay naraksakan si Pablo sinangwana si inistolian Timoteo. At bagusin inistolian Timoteo and Pablo nang sulat si Pablo ang Daida ay mamati at Thessalonica. At ilan ako din kanana sin kapitulo 1. Sin kapitulo 1, kapitulo 1, versikulo 2 ya 3. Kanana, mumangkarara kami, adimi linglinglingan, ay ikararagan da kayo amin, yan kanayan abo ay maniyaman kami, ang Diyos ay amat ako, bago anda kayo. Dan, namnaman mi, din sigad ay amamagan yo, bago sing pamatiyo. Ya din gagatyo ay mansilbi ang Diyos, ay mambagusin layad yo, ang sisya, ya din anos yo, ay maipuon, sin namnama yo, ang Yesu Kristo ay apot ako. So sin duay versikulo ay ilan ako si wada di tulo ay ibagang Pablo ang Daida ay maniyaman kanana ay maniyaman ako ang Diyos. Number 1, bagusin sigad ay amamagan yo, bagusin pamati yo. Di may kadwa, bagusin gagut yo ay mansilbi ang Diyos, bagusin layad yo ang sasya. Di may katlo, bagusin anos yo ay maipuon sin namnama yo ang Yesu Kristo. Isa nga, munamnamak din tulo ay nay, din kagata ay mansilbi ang Diyos, din anos ta ay maipuon sin namnama do ang Yesu Kristo, at din first, din sigad ay mamaganda, din tulo ay nay, nasta awaktan, namnaman ako din palalo ay ligat di mamati at Thessalonica ng uray mo siya sa kaman nagagata ay mansilbi na po Diyos. Kanakot ko iyan abo ay una din udumay grupo di mamati sin dua ay probinsya at Macedonia ya Akaya kananda wow, mayati iyat di taga Thessalonica. Siya din tadunan ako. Tang kanang Pablo ay nan balinda si natagtadunan. Anahit ko ay tadunan di ipugaw si tatako.
Kamang kaugyat ha. Kamang kaugyat. Ngam di mamati at Thessalonica ng balinda si ng tadunan. At magay duadwak ay palalo din ragsak Pablo. Inustolian Timoteo may panggap sin grupo di mamati at unod panggap din kasasaada at Thessalonica. Isa nga, munam naman ako, sindamo kanakad bakong plano ng Pablo ay umuwi Thessalonica, umuwi sin probinsyan di Macedonia. Ngum imbana ko Diyos. Salamat, imuwi. Ta naiwaras din sigra damag sin sakop di sin probinsyan di Macedonia, ingana Akaya, at ura mo narigata di mamati, na tuloy damot lang ay mansilbiyo na ko Diyos. Ingana ay timateng din sigra damag, isnang karanta ko ay kaigorotan. Salamat ang Diyos, udom ay mamati, ay nagagat ay mansilbiyo na ko Diyos. Isa nga data ko adwani ay iiba. Ano sa ako? Wala mo wala di regat, ituloy ako mutlaan, ay mansilbiyo na ko Diyos. Tinudong ay grupo di mamati sinod kasin, tinatadon da si di mamati at Thessalonica. Siguro siya di yata ko abo, tadunod ako sa ida, ay mangiwaras singkalin ako Diyos. May siyasa, salamat, sin kundaway ay mambingay at tingkarara ko ay pindisyon ako Diyos singkalina. Ta maawis ako amin ay maitapi sinubla na. Salamat. Palalo ilaya Diyos ay naipailan data po. Palalo ilaya Diyos ay naipailan data po. Tan ibilang na ay gusto ay anak na si data ko. Palalo ilaya Diyos ay naipailan data ko. Palalo ilaya Diyos